Tshuav ib co ntsa los nyob tsev. Laus lawm koj muaj mob, hais tau ib los xwb los yeej yog koob hmoov rau cov me nyuam lawm. Koj tham los ntau koj yeej tsis tu siab. Koj hais ib pliag, tsis hais. Muaj Vaj Loog ib koom na, cov tub pem ntub los tsis muaj lub puas tooj kom los roog na. Ua me ntawd xwb los? Tus twg? Tus no, muab tus no. Muab tus ya ib tag ces cov rau lawv mus tus tag lawm. Tus ntawd tsis yog, tus ntawd yog ya nyias nyias xwb. Tus ntawd no nws nyob hauv tsev, nyob pem lub plhav zes nyob rau hauv tom lub plhav zes tod. Dej tshoob ntws ntawd lawm puag ib tog qab teb tog qhov kom dej tsis hnov muag tsis pom lauj. Tau sib ntsib, hnub no koj yeej ntsib kuv, kuv ntsib koj los peb sib ntsib, tsis tau sib tham tsis tau sib nug, tsis paub tias koj yog leej twg kuv yog leej twg. Lub sij hawm kuj yog zoo sij hawm, ib ho tau los nyob ke qhov no muab sib tham sib qha tom ntej no sib ntsib peb xav paub koj leej twg kuv leej twg. Koj hu li cas? Kuv Xav Vaj no. Xav Vaj. Kuv yog Vam Xyooj xeem Vaj na. Suav dlawg yeej Naj Xyooj tuaj noj peb caug, kuv yog nyob kawg ntawd xwb. Ces tej niag koj yuav paub kuv, kuv ntau lawm. Koj neb twg nqa tuaj? Koj, neb twg nqa lub paj tuaj? Ib tug, neb muab tag no cov xov coj los sau ob tug ntawd xwb los yog? Tsib tug. Nyob puag pem hauv na. Pem tub yeej na. Nyob ntawd yuav tas los. Tes yog qhov tshab tshab kawg, lub ntawd koj hab no yog. Macy, can you take this back to my mama? Koj muaj zoo nkauj zoo muam, nqe li ti tsiaj nrog phooj ywg kov li kawg tuaj txog koj, nqe kawg tus tub los nyob ua koj, hnub no peb Hnub no koj cov txiv cov ntxhais cov vauv, tej me tub me nyuam xwb, xwb xwb tus tub tus ntxhais muaj tub muaj txhuv los koj txiv na txiv na. Txiv koj tus txiv tus ntxhais txiv tus tub no los ua niam ua txiv ua lub tus tus sawv daws na mog tuaj. Rov qab mus hlub koj yog ib nyuag phem no. Ua tub ua nyab hnub no peb ob niam zoo saib zoo pom, khi nws los tuaj txog rooj vag, khi nws los tuaj txog rooj vag, khi nws los No yeej tsis tij laug ib nyuag koj cov tub os, zoo siab hnub no kuv khi ib toj hlua rau koj ua txiv mas, kuv khi kom koj los nyob kaj nyob huv, khi kom los ua peb niam peb txiv, mus laj fab los kom mus dawb mus fab mus mus lwj, los ua peb tij nyob los los nyob, ua peb txiv na, zoo siab qhov txhia peb sawv daws. Txiv na, hnub no los ces koj ua niam ua txiv, koj saib peb cov me nyuam no mog, koj cov ntxhais cov vauv los ces koj saib zoo siab zoo txhawj. Thaij saib na. Txij hnub no los koj ua txiv na, luag tias nyob koj ua dawb paug na, koj ua niam ua txiv mus txiv na. Tsis kuv lub, tsis kuv lub. Tsis txhob tsis mob, tsis txhob tsis ntseeg, tsis txhob mus laj fab los mus, Txiv txoj rau koj txiv, hnub no kuv yog tub no, kuv txiv ib txoj koob txawm hmoov rau koj ua txiv. Hnub no muaj ib tsoom niam ntxhais tsoom vauv tsoom tub tsoom kiv muab niag tsiaj tuam tsiaj tuam khawv los sam koj lub yeej koob yeej huam. Peb tuaj sam koob sam hmoov sam rau lub nqaij teg xav hlau kom hnub no mus nyob ua txwj zaum ua laus kom tsis muaj mob xav tsis muaj nkeeg, kom nyob ua txwj ua laus lawm xwb no na. Paub. Yus so thiab lawv tsis so no ces. Yawg qhov tas mus nyob tij laug qhov thiab yog. Muab av puv tsuas no sav. Tsis pom poob os. Hais lus qaug cawv. Yus txiv ces yus yawg, ces yawg Koob ces yawg Suab lawm. Yog li ntawd lawm ces tab sis los lawv yeej nug yus ko no lawm. Koj yawg koj pom li cas no? Los pem lab koj los na.